kembali lagi di our channel. Hari ini kita akan makan mukbang mie gocabe, disponsori oleh Kobe. Hari ini kita mempunyai dua variasi. Satu boncabe mie goreng dan mie ramen pedas. Oke, sekarang kita suruh Mbak Rinda untuk memasaknya. Silakan, Tante diambil. 지금부터 이거 봐봐. ini dia, lihat ini cabai bonnya. Ada ini bumbu. Wah, bumbunya seperti samyang. 제구. Ini ya tim. Tadi kan udah masak nih, sekarang kita mau nyobain. Sudah. Ini ada varian apa ini? Goreng. Goreng. Iya, level berapa tadi, Pi? Level 15. Dan ada cabenya. Dan ramen level 30. Kita tambahin cabai lagi. Di sini ada topping. Iya, ini Topping. ini Harus coba dia. Topping Yes. sambal. sekali. Oke, mari kita cicip dulu. Sambal. Yang ramen dia, yang goreng saya. Nanti kita tryin ke bocah-bocah. Iya, bocah-bocah yang nungguin kita Iya. vlog gitu. Oke. Tidak ahli sama sampai. Dia bon appetit. Dia bahasa Prancis. Sebenarnya. Pengen pedas. Oke. Review. belajar dong. Merek mie Indomie. Coba ya, yang Ayam acar Mbak Eni. Oke, iklan. rasanya tuh kayak mie. Rasa yang tak pernah ada. Enggak Indomie. Seperti bersama mantan. Milu. Satu, Lewat. dua, tiga. Indomie rasa hype abis, yang geprek, mirip banget asli. Ini udah tahu rasanya cak manok. Ih, Kalau mau beli aja kita di tukar. Di minimarket terdekat ya, ada. Pakai cabai. Ini ditambahin kecambah guys, nggak bisa ngambilnya. Kecambah soto. Soto my mom. Ya, Terlalu matang. Dirusut. baunya lah. Ayam kari. kulitnya itu kan. Lo ada lemon maksudnya. Iya, udah. Kita dulu guys minum. Minumnya ini kita sampah. Minum kok. Tapi minumnya kita tidak. Mari kita coba. Beda dulu. Nah, kita bayangin ini 30 gitu. Malah persen ini loh, persen tuh. Kayak mie ini, mie kari. Kami tuh kari kan, oh my god. Nggak kuat deh. 어때? 내가 못했는데 이게 coba. Sudah. Ini Kami kari. rasa cabenya terlalu kuat. Iya, memang level 30 sih. Seperti Terus ini tuh new thing, asik, rasa baru. Karena gue tuh gak pernah ngicipin ini, mau gak sih? kayak ini first time gila. Iya. Mie. Pertama kali Iya. bon cabe kari. Terakhir kali. Saya nggak kuat ya. Asli nggak ada bon. Tapi paling gimana? Oh, paling berapa harganya? Berarti jadi Beli ada di minimarket terdekat. Seperti Alfamart. Iya, kita lihat itu sedang Alfamart ya. Indomart. Dan ini April. Dan UB Mart. Ada. Samping Antonium. Oh. Mari kita makan. Apa dimakan tadi seperti ini? Bener yang ini. Daripada yang kuat yang ini soalnya aneh baru nih. Ayo pedes ya teman-teman. Saya yang tidak suka pedes sangat. Tidak mau Masa dikasihkan. Mbak Ida posting ini masuk, langsung masuk. Cabai. Japeku timbul. Terus darah Kenapa langsung ngeplok video baru. Enggak cabenya. 내가 여자친구 김투예요.
Dan ingat ya guys, jangan lupa beli mie ayam acar Mbak Eni. Ahem. Nggak lumayan. Buang teh. Acip. Cabai. Segar. Sambal. Minumnya tadi penuh, tinggal sedikit guys. Ternyata tidak kuat. Ini kan deh. Maaf, udah lubai. Sayang. Jorok. Ini cabai ya guys, ini cabainya bener-bener ada ya, cabai cungak, cabai cuko. Ini beda di sini. Oh iya, kemarin ada yang nanyain aku. Saya adalah Apa dia? Salma Nurul Naima. Guys, chance. Punya channel nggak di YouTube-nya? Ada, jangan lupa like dan subscribe ya. Apa nama channelnya? Salma Nurul Naima. Videonya tentang apa? Tentang ngaji-ngaji. Oke. Jangan lupa guys. Stay Di sini. di deskripsi box. Kita ganti pakai sendok. Karena sudah akhir-akhir jadi mie tidak panjang-panjang. Mutus Ini untuk masih banyak kuah. kayak hubungan aku sama doi. 1, 2, 3. Jangan ketahuan. Kakak jangan lupa like konten pesantren Bumi Al-Falah. Cerdas bagi bawah. Wait, daripada makan. Guys, tahu nggak kucing aku segesak ke rumah tuh maut. Film mana? Tak suka. Film ternyata beli beli yang goreng aja ya. Goreng aja. Rekomendasi buat kalian ini anaknya Ada goreng yang goreng aja. daripada yang ramen ini. Oke. Benar juga. Oke guys, air minumnya biar saya tambahin. Biar Sensor. Lo pramugari sih. Mainnya kan pramugari. Kepada penumpang nomor 75B. Kata ada. Aku tidak berani gitu makan cabenya guys. Kita nggak boleh membuang makanan karena itu bisa menjadi polusi untuk bumi kita tertumpang. I love you Earth. Langsung yang lagu. Nah, today yang minumnya udah ditambahin lagi guys. Banyak ini. Nanti tinggal sebatas ini ya guys. aku Ya. bantuin guys. Ya kali jangan begitu ya. Udah baik man. Mana sih? Capek ngedit nih. Dia sampai 10 menit terus. Capek ngedit nih. Thailand. Thailand ahi-ahi. Apa tuh arti? Udah mati kudu salah. Peringatan beda. Ini sampai tapi untuk Aku ya mau eksperimen lucu. Tapi mungkin saya tidak bisa. Iya, kan yang lemon gitu. Buat apa ini? Terus saya kata, halo guys. Kepedesan. Ngomong aja, dapat udah dijual. Hai guys. Jangan lupa sama lain ya. Udah sampai jam ambil ya. Agar update. Ngatek nih anak besnya, tinggal kuahnya. buat diwek tapi. Soto bayi bang. Papan terakhir. Ayo guys, kalian satu persatu lagi. We are the champion. Mohon maaf ini agak ganggu karena mbak ini tuh jual soto. Jadi mau dilayani dulu orangnya.
Idem. Capek badannya nyeditnya. Gong sayang. Closing ke closing. Cibi-cibi. Tahu kan ke ayam. Oh, udah joget. Makasih bang. 2, 3 yang mungkin harus gitu tenang 2 Gila kali nih bang. bener kan udah mirip masa ininya apa ini adalah aku deh 1, 2, 3 Oke, tadi udah selesai, mangkoknya udah bersih, tinggal kepedasannya doang, ingus melember, air mata di bawah sini.